Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы бир онзагай кыс, ол дээрге Японияның Киото хоорайының техниктиг университединиң дизайн факультединиң доозукчузу Фумико Вада. Фумико Вада боду Японияга төрүттүнген япон кыс, ынчалза-даа эң-не бир онзагай чүүлү дээрге тыва дылды өөренип ап турар, бодунуң күзели-биле өөренип ап турар, орус дылды билбес, а тыва дылды кончуг эки билир болуп турар. Оон аңгыда хөөмей, сыгытты база өөренип алган. Бо хүннерде Японияның хоорайларында хөөмей, сыгыт-биле концерттерни эрттирип чоруп турар. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Фумико, экии. Экии. Бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бодуңарны таныштырып көрүңерем, каяа төрүттүнген силер? Каш харлыг силер, чүнү канчап турар силер? Мени Фумико Вада дээр. Мен Японияда Акита деп черге төрүттүнген мен. Акита дээрге Тывада база «Хатико» деп кино алзарлыг боор. Акита дээрге Хатиконың төрээн чери дээр. Мен Акитага төрүттүнген мен. Ам Киото деп хоорайда чурттап турар мен. Киото дээрге шаанда Японияның найысылалы турган эрги хоорай-дыр. Мен ам 39 харлыг мен. Фумико, тыва дылды канчап сонуургай берген силер? Мен баштай тыва хөөмейни сонуургап алган мен. Ол хөөмейни өөренип алыр дээш, тыва дыл херек деп бодаан мен. Хөөмейни, хөөмей-сыгытты каш чыл бурунгаар өөренип алган силер? Тыва хөөмейни 2003 чылда тыва хөөмейни билип алган мен. 20 чыл бурунгаар. Ооң мурнунда бичии үемде, 10 азы 11 харлыымда телевизорга моол хөөмей көрген мен. Ол көргеш, дыңнааш, чүге бир кижи ийи үннүг ырлап билирил деп кайгап, сонуургап берген мен. 2003 чылда баштай япон хөөмейжиниң мастер-класска киришкен мен. Кайы хире берге болду силерге? Дыка берге болду. Тывага келген силер бе? Ийе, 2013 чылда, 2019 чылда ийи катап Тывага барган мен. Тыва хөөмейниң артистери-биле ужурашкан силер бе? Ийе. Кымнар ирги, кымнар-биле ужурашкан силер? 2003 чылда Андрей Опей, Барели Монгуштуң мастер-класска киришкен мен. 2009 чылда Алаштың мастер-класска киришкен мен. Оон өске Андрей Монгуш, Евгений Саргылар, оларның кичээлинге база өөренип алган мен. Чодураа Тумат 2018 чылда Чодураа Тумат Японияга келген. Ынчан Токиога Чодурааның кичээлинге өөренип алган мен. Японияда хөөмей сонуургаар эштериңер хөй бе? Ам-даа хөй эвес, ынчалза-даа бар. Бар де. Ужуражып турар силер бе, каш кижи ирги? Ийе. Кижи мурнунда хөөмейлеп чоруур кижи 10 хире кижи. 10 кижи. 10 азы 15. Хөөмейниң кандыг хевирлерин өөренип алган силер? Хевирлерин силер чугаалап турдуңар эле, кандыг хевирлерин өөренип алган ирги силер? Мен хөөмейниң кол беш хевири өөренип алган мен. Хөөмей, сыгыт, каргыраа, эзеңгилээр, корбаннадыр. Бо беш хевирниң кайызы берге-дир өөренип аары? Каргыраа меңээ берге болду. Фумико, тыва көрүкчүге беш хевирниң ырлап бээр силер бе? Беш хевирниң каргырааның, хөөмей, сыгыттың катай хаара. Ам бе? Ийе, ийе. Ам бе? Ам мен бажыңымда кежээ даштыг үнүп болбас. А бажыңга ырлап болбас бе? Кежээ. Фумико, силер тыва дылды өөренип алган силер, тыва дылды өөренип алган силер эле. Социал четкиде арныңарда көөрүмге, Александр Даржайның «Тыва дылым» деп шүлүүн номчуп турар силер. Ол шүлүктү тыва көрүкчүге номчуп бээр силер бе? Долузу-биле бе? Оода чартыын-даа болза, чартыын. Чаа. «Тыва дылым», Александр Даржай. Сүзүүм болган авайымның сүдү ышкаш, сүзүннүг мага-боттан адырлывас. Тынар агаар сеткилимниң хөрзүнү бооп, тыва дылым, дамыр-ханда тудуш-тур сен. Кырган-ачам уран мерген тоолундан кыштың узун кежээзинде сени танааш, маадырлыг өлбес чоннуң дылы-дыр деп магадааштың, кезээ шагда ынакшаан мен. Кашпал хемче шырай берген дидим кыстың өжээн килең доюлдурар туруруг ырын, өшкүлерин дозуп чорааш, угбам уруг аяларга чаңгыландыр ырлап уткан. Четтирдивис улуу-биле. Тыва дылды өөренири кайы хире берге болду? Тыва дылдың адаарын Өөренири берге-дир бе? Ийе. Чүге дээрге Японияда тывалап чугаалажыр кижи чок болгаш. Мындыг айтырыым бар аан силерге: Японияда аныяктарның, анаа черле японнарның амыдырал-чуртталгазының талазы-биле. Японияда колдуунда аныяктар аниме дыка сонуургаар. Анимениң маадырларын өттүнер, ынчаар кеттинер, бодунуң арнын анимениң маадырлары-биле дөмей кылдыр кылыр дээш, чүге ындыг ирги? Чүге? Чүге? Мен билбес мен. Ынчалза-даа мен база бичии турган үемде анимеге ынак турган мен. Тыва аныяктар база Японияның анимени дыка сонуургап турар деп 2009 чылда мен Тывага барганымда, олар-биле чугаалажып билип алган мен. Наруто, One Piece, Джибури, Тоторо. Силер оон аңгыда шажын-чүдүлге талазы-биле алырга, силер кандыг шажын-чүдүлге сонуургаар ирги силер? Японияда болза дзен буддизм. Буддизм болгаш синтоизм. Дзен дугайында эки билбес мен. Оон аңгыда социал четкиде силерниң арныңарны көөрүмге, ында сумо сонуургаар хевирлиг чордуңар але? Сонуургаар хевирлиг чордуңар. Сумону сонуургап тур мен. Ону биске бичии сонуургадып көрүңерем. Сумону чүге сонуургаар ирги силер? Оон аңгыда сико дээр ийик бе? Ындыг сонуургаар чордуңар але? Чүге сумога ынак мен? Ону японнап-даа тайылбырлаар берге-дир. Чүгле сумога ынак мен. Ынчаарга Бон Одре деп бөлүктүг силер але? Бон Одре деп бөлүүңерни таныштырып көрүңерем, каш кижи силер, силер болза ол бөлүкте хөөмей, сыгыт күүседип турар силер але? Бон Одре деп бөлүүвүс хөөмей бөлүү эвес. Япон улустуң ырыларын ойнаар бөлүү-дүр. Беш кижи. Ыраажы ийи кижи, гитара, тывалап чүү дээр ийик, пиано. Пианино. Ийе, синтесайзер. Японияның хоорайларын кезип, концерттер көргүзүп турар силер але? Бон Одре-биле. Японияда чайгы үеде Бон Одори деп фестиваль бар. Ол фестивальга япон улустуң ырыларын ойнаар бөлүү-дүр. Бис япон улустуң ырын ойнаар улустар долгандыр олуруп алыр. Танцылаар деп долгандыр. Өг-бүлелиг силер бе? Ажы-төлүңер бар бе? Бе-я? Чок, чок. Ам Тываже кажан кээр силер? Амдыызында билдинмес. Барыксап тур мен. Тываже кээриңерни манап тур бис. База катап бистиң Тывага аалдап кээр силер. Тыва көрүкчүлерге чүнү чугаалаар силер? Байырдан дамчыдар силер бе тыва көрүкчүге? Япониядан изиг байыр тыва көрүкчүге. Четтирдивис. Бистиң студияга бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң, база катап силерниң ажылыңарга болгаштың амыдырал-чуртталгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур бис. База катап Тывага аалдап кээриңерни манап тур бис. Ындыг-ла болзун ам. Силерге база четтирдим. Бистиң интервьювус ындыг-ла узун эвес болду. Ынчалза-даа бо интервьюда шупту бистиң тыва хөөмей-сыгыттың мөгейикчизи болгаш эң-не сонуургап турар болгаштың ыраккы Япониядан бодунуң күзели-биле өөренип алган кыска Фумико Вадага чүгле чедиишкиннерни күзеп тур бис. Меңээ бо интервью кыска-даа болза, ынчалза-даа солун болду. Четтирдивис, байырлыг.